Mike Cabin eile Leedus kaotus 82-76 Nevežisele. Nüüd kui natuke on mängust möödas, siis sinu mõtted eilse kohta? Kahjuks küll tuli vastu, et jälle selline alla 10-punktiline kaotus, et noh, sabasorust tulime sealt tagasi, tuleb tunnistada. Et pikk reis ja hästi väsitav ja kindlasti väga õpetlik meile kõikidele, et tervele tiimile. Esimene veerand aeg 22-16 ei näita küll seda, et alle jäämine esimene veerand oleks olnud suur, aga enne kui kaamera käima pandi, siis sa mainist, et me ei saanud kohe jooksma, et kui palju see mõjutas kohe mängu. No eks see on juba mitmes selline mäng, mis algus on nagu meie poolt mitte kõige paremini alustatud. No on ka erinevaid algusi muidugi olnud sekka. Aga siis konkreetselt nüüd see eilne mäng, no meil peavad viisiku meest nagu ilmselgelt selline 95% või piltlikult 110-ndast andma, et ka sellised võistkondi nagu Nevežis naksata. Aga paraku seda ei olnud ja no, etterutavalt ma arvan, et peatreener on ka nõus, et sai sellest ju pärast pikalt arutatud, et noh, keskelt läbi oli selline kaks mängijat, kellega me nagu üldse rahul läime selles mängus, et noh, mõnes mõttes annab jälle sellist tulevikulootust, et millal siis meil nüüd tuleb see mäng, kus mitte 2-3, vaid 6-7 meest kõik õnnestuvad, et ma tahaksin, ma arvan, et see tuleb ja tuleb üsna varsti, et teatud märgid ka seda näitavad. Kui nüüd ära mainida, siis Torrise arvele kogunes 26 punkti, Robert Valge 17 punkti, et nende meestega võib rahule jääda ja kellega siis nii väga rahule ei jäänud? No ega tegelikult, noh, kui punkte vaadata, siis jah, nendega tuleb rahule jääda. Nemad tegid oma numbrilised näitajad ära, aga eksisid nemadki väga mitmel korral lausa. Aga kui kiita, siis loomulikult eelkõige neid ja ülejäänud, noh, oli seal selliseid helgemaid hetki ka, mis ma arvan, on sellised, mis mängijad saavad ise aru ja vastupidi, et kui nad siis nagu tegid paar räiget eksimust, et ma arvan, et siin ei ole mõtet isegi hakata nimesid nimetama ja kõik need mängijad, noh, peavad ilmselgelt psühholoogilises plaanis endaga nagu järjest rohkem vaeva hakkama nägema, et selliseid lihtsaid eksimusi ei saa olla liiga palju. Ja küll 1-2, kui juba 3-4-5 eksimust ja pidevalt erinevad, siis kahjuks see lõpeb nii, et jälle ilusa kaotusega. Tead, et diskuteerivad siin, et tegelikult Pärnu sadamal on edasipääsu lootus olemas, küll teoreetiline, et kui tõenäoliseks sa ise seda pead? Mina ei ole arvutanud ega jälginud, et ma arvan, Eiko Rannul oskab sellele väga täpselt vastata. Mina jään kahjuks vastuse võlgu, et kui nii, siis nii, aga ma arvan, et isegi sellisel kujul see PBL hooaeg on meile nagu annud ikkagi sellise võimaluse ja välismängijatele selle, mida nad ootasid siit ja noorematele meestele, no mina omal ajal ei mäleta selliseid meeldivaid variante, et kui sa saad osaleda rahvusvahelises liigas ja sellise minuti arvuga, mis meie noormängijad nagu on siin välja teeninud, et kindlasti selles eilses kaotuses oli hästi palju õpetlikku ja sellist kooliraha, mida nagu ikkagi Eesti liigast ei saa. Mike Cabin, ma tänan väga sisuka vestluse eest ja edu laupäevaks, kus kodusaalis tuleb meile külla Audentese noortekoondis. Aitäh!